Sopi u le nao, nabonchauvin kangailut nau salam kahin bol e. Chule tutu kaumna hi Kanggui ahin. Kanggui kaum sung hin Pathen in Chalkot Christian Church a thu kasei ding phasah jong hintin, lamkai ho toh kihoumatna jalin, tuni lhah teng hile, Chalkot muna Pathen thu le la kimangcha ding kahi jeh in, anaivel a um sopi u le nao ho hunga Pathen thu le la hung ngai dingin tepna sangpen kahin nei in ahi. Aban le, Kanggui kache lona hi kahin vetsah tan, in lutna che kahin. Bara tampi senga hilanga kahung na a, in lut go hilouvin kamit jong operation bol ding ahilouleh mit kivetsah pai ding ti hi lunggel kanei in. Hijeh a chu, jing le Monday le hin, Dimapur kajot kit ding ahin. Chea hin, sopi u le nao khat le ni in mit kivetsah dinga kachena a, ipi ham, Nepal hile ti eideisah a umin. Nepal hi mi kahet a umpon, chule sum le pai dinmun jong chu thil chom hile mi kakihetpi a umlou jeh hin pao kahet lou toh gamla tah che jou jong kahipon. Hijeh a chu Dimapur chu ahile naicha hin chule imi sa ikihetpi um ahi jeh a chu Dimapur a hi kivetsah mai ding ti chu kalunggel ahi e. Chuchu, comment ho a min ahiloule, ipi ham in houpi a, Nepal hile atina ho chu, Nepal chu kei jong kadei hin hinla, mi kahet jong umpoi ti chu, Dimapur kache lona neokhat kahin sei hintin. Aban le, Chalkot ka, tuni lhah kakimanchahna ding Chalkot kho hi, achesa kum 2019 a chu lhasam pumpuma Pathen thusei a ana kalsong kahin, Christmas a speaker a eikou u ahin. Hiche Christmas 2019 ahung lhun masang chun kanaovin aseiyin, Heo, nakeng nat hibanga taotao jinga iti mi lah a ana kiman ding ham. Program ahung lhun masang ahilouleh nikho ahung lhun masangin, sumap tan, cheda tate, min nakineppi dinga nang hibanga nadammo atin. Ken ama koma chun kana tilkhouvin, Pathen thu iseina le Pathen thu a ikimanna a thi ding hibang ithanom a. Hilai muna chun hung thi leng, nang nakipa ding ahi, nin kilepoh ding le. Hiti chun kaseiyin. Kei jong thi ding hijongleng tin, genthei hahsatna tamtah um jongle, dammo veisetna jal a, ipi ham, kanaovin cancel ding atipa chu kanompon, dammo veise hijongleng kagachen, kakimangin, tuni hin kagel a kangaito hile chun, kakipah mama jengin, Pathen in eibolpeh thil ho hi min eibolpeh thei ahipon na. Ajeh chu mi chun eikithopi thei intin, mi chun anchang eipe thei intin ahinla, mi chun hinna eipeh theilou ahi na. Hijeh chun Pathen in eibolpeh thil hi aloupi in, hita lhonin, kei in lam kagaphahna video ho jong nana vetauvin, kahung kile lamin, Chalkot muna ka u Bem, jinei chu ajinu kagavetpeh na hile, ama jong hou lamkai khat ana hina a, anu ti ding ham kanu chun, Chalkot jong neihung suhal kit uvin atina a chun, kei jong tuni Sunday kaum ding thu hi kaseiyin kakihoumat uvin, hiti chun program ho ahin semun houbung hon jong eihetsah tan. Hichu chu kakiman ding dan. Neokhat masanga lhasam puma kana che, tua kipah tah a kache ding dan. Ti chu masanga kanaovin gari a eipoh a, pulpit a jong ding theilou tou puma thu kasei in. Tua hi keiman gari kakitol a kache ding chule pulpit jong hi kadin a, mi bang banga chu um ding kahitan na. Hichu kakipana ahi. Hia chu sopi u le nao, hung un lang, Pathen phatna te ho, thu ahin ala hin ngaikhom u hitin, jakhom u hite ta chu tepna sangpen kahin nei ahin, kakipah e, nilhah lam tengle pulpit a kimuto hitin, Pathen thu le lan kimangcha khom u hite tin tepna kahin nei uvin chule, Kanggui kahung lona, ajo langa kahin vetsah, ipi ham, tumasanga kahin upload hiche kahin het, ka vlog a chun in kalutna chu namu tauvin, in lutna kin a kache ahi ti chu. Chule, in lutna gu hilouva, chule kivetsah ding kahi dan jong kaseiyin, aban le, kei hin ka YouTube kaman dan hi, kakimanchahna ho le, kathilbol ho, kahin vetsah ji ahi ta lhonin, ipi ham video sem nailou hin, hin upload ding tampi hi kanei in, ahinla kamit lhahsam jeh hin phone kavesot thei pon ahile, editing jong hi, kahin bol ngap ji pon. Ahinla jani in lutna lasahna kin ho hintin, ahile kachena ho a, poimo kasah a lim kakilahna ho jong, kahin vetsah nailou aumin, chu jong kahin het jing ding, kahin peh jing ding ahin, alang tama hin tilouva, phunchil lou hi la na, na vet nom jongle na vet na, na vet nom lou jongle hita chu um thei jeh chu kei hi nei le ka chena ho hi ka kikoi tup nom a kan bol ji ahi ti jong chu kan hetsah hin tin ka kipah e. Damsel a kimuto kah lai seuvin, na bonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha, aban le tuni lha Charkot a hung kikhom u, Pathen thu le lan kimang khom hite, ka kipah e.